Kardom jirpo lapen jirpi atum, pini neli thos amen neli nangtumphan puthot video nangvanpi thulo, mate video simar pon thulo. Pini arnisi along ko-ansi selling ma, ko-ansi kelong ma neli nangtumphan puthot nangvanpi thu, nangpachini pon thupo. Labang ke neli nonsi hisap pon bomlang, mate nonsi pangrum pon bomlang. Mo neli pangrum tangdet, hisap nanglo pute nangtum chinipo ko-ansi pini abang selling ma. Lapen laso chiklo angbong along abang ke kedamtang an pen pini helo selling menailo, selling mesen pini abang ke, lasi neli sitame asapso ning arong lo. Lapen rong along tangka dopiklo jirpo atum, neli rong along tangka dopik pu pudam abang ke lalo, neli dukan sitame arnisi along 3000, 4000, 45 jor si up down voilo. Lasi 3000 an le arnisi along selling pu anta hopta angroi along abang ke 21,000 lo, anke chiklo anjong along pulote dak ke 84,000 ba 90,000 abang ke selling lo. Lasi neli dukan det kali dak ke, kaprek dukan sitame dolang. Lasi per month along labang ke 1.5 lakhs ba 12 abang ke selling lo, mane rong asor abang ke nangnamlo. An abang ke dopo. Mane dak ke adon adon ong-e jirpo atum, dak ke 80 houses bak si do, netum arong abang ke, puvoiphit sitame rong along sitame tangka do-olo, non ke selling abang ke selling piklo. Lasi nangtum sitame town along dolang dele rong along dun te pu ning chepabi nangne jirpo atum, rong along sitame tangka do. Town along dunlo pute kekom nai sitame nangli capital abang ke 50 to 1 L abang nangkok tahaiji, sitame rong along pute nangli 15 ba 20,000 bak le do pu anta nangli van chom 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 pulote sap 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 ahormu vanlo pulote dak ke angton chok-et ni la-an tame 20,000 an tame hedi pini an nangli rong along kenangsot sot sot ahormu an abang ke nangli long thaiji. Lasi town along dodun along dele pu ning chepabi nangne, rong along sitame dolo pulote rong asor aphan ta isi mesen avarsai dopo lapen nangli sitame sapso abang ke dak ke longdunpo. Lasi ning chepabi nangne, neli sitame ning chepabi detlo, dak the hadak town along dodun pute capital athepik nangji lapen kedamvang aphan ta avarsai dovek nangji lapen hem ta arleng do nangji ason pulote hadak duklung pu ason dak ta nangji. Hem pen up down voi pu tahai lo, wing 46 sago lata. Lasi dak rong along sitame pu dodun bomlo. Lasi nangtum sitame doji pulote rong along sitame chok, ning chepabi nangne. Ko-an abang ke, pini an abang ke selling ji. Neli bi pusi la poisa kachisap mate la poisa kapangrum nangtum aphan paklang varet no pulote labang ke isi ilitum a-Karbi atum, ilitum a-Karbi atum abang ke la kejui loklok, la jirpo atum pen hot ok kecho lapen tas kapathu, ludu kapathu, sose chepangrum chom chom iti. Thang asai ave pu jui pangtar iti, lasi neli la poisa hisap aklang ra iti abang ke nangtum nanglangdun mane la-an tangka sitame neli hisap nangpaklang abang lalo. O, halaso amonit ke alangli aso sa dokan do sa, do pensi pu poisa sitame arnivang chisap longbomlo pu nangtum aphan isi nangpatheklong nang, nangpachini nang pusi neli arni ke arang sitame la poisa hisap si nangtum aphan nangpaklanglo. Lasi ilitum a-Karbi atum sitame labang ke chepailo nangpo, puthe ilitum abang ke nini nithom klempo per laso atangka abang ke du pathudet, hor junidet, nani jirpo pen juidet, lason aya. Ilitum abang ke, ilitum a-Karbi akhei atum abang ke 18 years, 19 years ba 20 years an tame thang chi-income ekthe, api apo, ipi apo along pensi totally abang ke kachohang lapen kachiki po, anke api apo along pen ko-an ma tangka chohangpo lapensi kejui-iji, ajat sitame klem-iji. Sitame out country along langdamlo pulote labang ke, abang ke 18 years ba 20 years pen pulote amethang jongjung akeng acharjai aphan sitame abang ke bor-i-o, mate api apo along abang ke tangka chohang-e, lason system si klem. Lasi ilitum sitame charlidun nang. Beha bepar pen chenglok, beha bepar pu bedet detlo. Nangli ke-income aphan ke bang longle, sai chuti kedam, hajira mujira pu sitame, lapu sitame klem nangpo, athe pu dolu na bang klem kedam nangpo. Just tame mane neli risomar langle, neli charli voi langle, lahai ke therak-o pu sitame mang nangpo. Bang akhei aphan langdam, bang akhei aphan langdamlo pulote ilitum ke chinidunbomlo. Bang akhei ke school pen nangleroklo pulote apo atum along ba apai atum along la beha bepar abang charlidun thip ke lason lapu ba kopi pine asai pu sitame klem. Konane bike garage along, konane pine cycle asimar along, konane joson sitame bike asemar along, lason ba mobile asemar, joson sitame charlidundun. Lasi ilitum sitame laso abang charlidunvek nangji. Ilitum la school pen nangleroklo pulote, ba college pen nangleroklo pulote hem mobile game avaret lapu do pangtar pen te lahai kacharlidun aphan sitame ilitum sitame bor-idun nang. Lalo pulote mo ilitum non pen ekeng charjap charlilo pulote mo an abangke mature pamekalo pulote ilitum ekeng charjap abangke thek pamekhapo. Lapen mo nangli charlivoi se khot abangke lapu charli ponbom nangpo lapen mo la job aphansi neli prepare pusitame mo job longledet pulote hala abang ta mo dak siksak ba thedungji. Lasi ilitum abangke neli lo thek-olo le, neli ke BA pass lo, neli ke MA pass lo pu ma neli ke lahai so sa apa beha bepar klem ahe pu matha nangnelo. Ilitum therak abang therak lo nangpo, lapu charlidunbomlo pulote ilitum ledunbompo ilitum sitame. Lasi ilitum bihek pen sitame ba schooling pen ba college life pensi lahai beha bepar ta charlidunbomlo pulote thek ponbompo lapen therak ta therakrelo. Lasi kachonghu kali pulote ajat ason an abangke plenglo pulote choklo, bang hajira mujira pen chenglo, methang lahai aso sa lahai beha bepar rakleng pusitame labang therak si oklo. Ke kachonghu abang hai no kachonghulo pulote labangke kechokche nailo. Lasi ilitum Karbi akhei atum puvoiphit sitame la kejui pangtar varet pen te nane la ludo kapathu, tasa pathu ene pu game ke-ap ta phone along game kapathu ta lahai pen the di lahai non pen sitame ipi ipo along pen la chehang-o-e pen emethang jongjung kacharjari aphan sitame bor-idunbomlo pulote chinipo. Neli lamsoi rep pen mar pu hisap abang kapangrum atang chelo. Thot non ma hisap ponbomlo na, hisap ponbomlo. Ko-ansi kelong ma labangke non hisap tangte si chinipo. Neli dak nangtum pin an lamsoi pen kopine chokchedet pulote diya po pusi ning thelo. Lapen nangtum sitame neliphan nangthan unpo pusi ning thelo. Nangtum sitame bidi sori pen chenglok nangtum neliphan sitame nangpakeng nai nangthandun nai abangke nangtum sitame nangthan nangpo. Neli hisap ponbomlo pini pini ko-ansi kelong ma. Labangke nangtum nanglangdun iknon. Lapen chinipo. Hisap ponbomlo de ho. La sak kep ingkoi jala son pang hedi, der tik tik. Pini nanglang dun pini pini ta. Mat lo, sak. 5300. Pini abangke 5300 aja kodong kilo. 5000 pini lelo. Ya, mo jui pa hisap ponpo. Jui hisap ponbomlo, ko-ansi kelong ma. Mo jui abang 140. Lapen pulote 5440 rupees aja kodong kilo. Lasi la mo jui lapen la pharo isi abangke chu stock ponlo, mane chubi ponlo.